Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. Россилэн президентэз Владимир Путин Олимпиадаын вормисе потэм спортсменъёсты кун данъетъёсын пусйиз. Азьмуртлэн киысьтыз данъетъёс басьтӥзы 49 спортсменъёс. Соос пӧлын улосчиосмы но. Куасэн бызьылӥсь Максим Вылегжанин Данъян орденэн пусъемын. Тодады вайтомы, Олимпиадаын со куинь азвесь медальёс басьтӥз. Мукетыз куасэн бызьылӥсь улосчимы Дмитрий Япаров «За заслуги перед Отечеством» орденлэн нырысетӥ степенё медаленыз пусъемын. Туннэ нуназе спортсменъёс Ижкаре вуозы ни, соосты аэропортын сӥё-дано пумиталозы. Россилэн президентэз Владимир Путин Кун Думае быръёнъёсты суро амалэн ортчытон сярысь законэз юнматӥз. Выль куронъёс 2016-тӥ арын кутӥськозы. Выль законъя Кун Думаысь 450 депутатъёс пӧлысь ӝыныез партиослэн списокъёссыя быръиськозы, кылемез одӥг мандатэн округъёсъя. Таӵе суро амалэн быръён сӧзнэт Россия Федерациын вал ини 2006-тӥ арлэн пумозяз, табере нош ик мажоритарной амалэ берытском. Нош Удмуртилы кивалтӥсе быръёнъёс дыръя ас мылкыд карисьёс кандидат луыны уз быгатэ. Соосты ӵектыны луонлык политика партиослы гинэ сётэмын. Удмуртилы тӧроез быръёнъёсы тужгес троссэ 14 кандидатъёс пыриськыны быгатозы. Со лыдъямын муниципал съезд нимаськись амалъя. Котькуд кандидатлы муниципал депутатъёс пӧлысь 7 процентэз дурбасьтыны кулэ. Удмуртилы тӧроез быръёнъёс ортчозы туэ, 14-тӥ куарусёнэ. Туннэ Удмуртиысь Кун Кенешлэн 10-тӥ сессиез ортчоз. Депутатъёс ог 20 ужпумъёсты сэрттозы-пертчозы. Соос пӧлын элькунысь адямилэн эрикрадъёсызъя уполномоченнойлэн но кун пуш ужъёсъя министерстволэн кылем арын ужамзы сярысь ивортонъёс. Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев элькун парламентлэн мийым ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтоз. Сессиын улослэсь вылӥ кивалтӥсьсэ ниманэз воштэмен сэрен юнматэм куд-ог положениос сярысь но нимысьтыз кат кутыны чакламын. Кызьы тодмо, 21-тӥ тулыспалысен ужаны кутско элькунмылэн Конституцияз пыртэм воштонъёс. Соосъя Удмуртилэн вылӥ кивалтӥсез президент интые табере йыр, глава нимаське. Выль закон юнматэ азьмуртлэсь инлыксэ, ужоскетъёссэ но ужан радзэ пусйись катъёслэн куронъёссы улослэн йырыз вылэ но выжо шуыса. Ваньзэ вӧлзэ тупатъяно луоз ог 50 элькун катъёсты. Егитъёслэн парламентсы нош ик мерттӥз писпу. Таяз радэ со аспӧртэм кылписпу сылоз Ижкарысь «Столица» вузкарон центрын. Ужрадэ трос калык люкаськиз. Кызьы пумитазы егитъёслэсь мерлыко проектсэс, милям адӟытонамы. Кукла. Мунё. Мунё, правильно! Кылписпу проектэз усьтыны но нырысетӥ куаръёссэ бергатыны оскизы 5 аресъем ӟуч нылашлы Таялы. Со уг тоды удмурт кылэз, нош табере дышетыны мылкыдыз кылдӥз. Надо тут читать слова русские и удмуртские. Проектлэн валтӥсь малпанэз — пиналъёслы шудон кылдытон, нош со улсын удмурт кылъёсын тодматон. Мерлыко писпу вылын 70 удмурт кылъёс. Мы быръим капчи кылъёс, мед ӟучъёс но мукет калык быгатозы соосты лыдӟыны. Нош кылъёслэн расположениез аспӧртэм. Кылъёслэн пӧрмыны кулэ словосочетание. И мон малпасько, та проект пайда вайыны быгатоз. Мон тонэ яратӥсько. Я тебя люблю. Писпуэз чаклалозы но ву кисьталозы Кузебай Герд нимо гимназиысь пиналъёс. Соослы парламент бадӟым ужез оскиз. Мыным со туж тунсыко потӥз. Мон ӧй малпа вал, милем сое сётозы шуыса. Мон малпасько, ми сое учком, котькуд ар вошъялом куаръёссэ. Кылписпу удмурт кыллы аспӧртэм реклама луэ. Егитъёслэн парламентсылэн малпаназ писпу гинэ ӧвӧл, быдэс сад мерттыны. Спасибо. Спасибо. Как спасибо на удмуртском? Спасибо. Поверни спасибо. И как спасибо на удмуртском? Тау. Тау. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь автобусъёсын гожъямъёсты удмурт кылэ берыктозы. Сыӵе чакланъёссэ шараяз ИПОПАТ. Кылсярысь, пырон-потон кондукторлэн интыез но мукет тодмет кылъёс табере удмурт но ӟуч кылъёсын гожтэмын луозы. Со сяна, матысь дыре Ижкарын удмурт кылъёсын дугдылон инты кылдоз. Дзержинский нимо урамысь техучилище дугдылонни борды удмурт кыл сюжетъёсты гожъялозы. Троллейбусын, автобусын мынӥсь-ветлӥсьёс озьы удмурт кылэн матысьгес тодматскозы. Калыкез нуон-ваён удысын удмурт кылэз пыӵатонъя мукет но ӵектосъёс быдэсъясько. Тодады вайтомы, та нуналъёсы Ижкарын удмурт трамвай ветлӥз. «Шунды» огазеяськонлэн ёзчиосыз дугдылонниосты удмурт кылын вераллязы, Пичи Пурга ёросысь кышномуртъёс трамвае пырисьёсты удмурт жингрес кырӟанъёсын пумиталлязы, пыжиськемъёсын куноязы. «Удмуртия» издательстволэн адӟытонъёсъя галереяяз выль выставка. Валентин Белыхез воштӥз Василий Морозов. Адӟытонэз усьтон суредась понна эшшо одӥг шумпотонэн тупаз. Василий Морозов нылпи книгаослы усто иллюстратор. Гожъясьёслэсь малпанъёссэ но образъёссэ кылдытонын яркыт буёлъёс но палик амалъёс узырмыто. Вот, шуом, яратӥсь пияш кырӟа яратон нылашез сярысь, ой, кыӵе кылъёс со шедьтэ. И суредась художник со выллем, со кырӟа, ӝутэ со текстэз, кыӵе писатель гожтэмын. Вот со выллем, если кыӵе ке но сравнивать кароно ке, вот уже суредасьлэн книга понна. И вот Василий Николаевич со ужен туж быгатылыко ужа. Со туж аспӧртэм художник, со уд сура нокинэн но, со аслаз почеркез, аслаз учконэз улон шоры но. Вот, мар со пыр-поч эскере, вылтӥз гинэ, кызьы шуо, асьмелэн супыр-сапыр гинэ лэсьтыса уг кошкы, ӟеч, ӟеч вуттыса, чебер учкыса, эскерыса ӟеч. Василий Морозов берло дыре улонзэ мудоръёсты суреданэн герӟаз. Та ужлы дышетэ пиналъёсты но. Нош адӟытонэ люкам ужъёсыз азьло вакытъёсызлэсь мӧзмон мылкыдзэ бугырто, пусъё эшъёсыз суредасьёс. Мудорен выриськод, так соос фотографической, тани, например, татчы ведь стенной росписез уд вае, бадӟым мудоръёсты татчы уд ошы тоже, так, а али сыӵе бадӟым ужъёсын ужаськом ми, так. И со понна, шуом, вайи мон в основном тани таӵе иллюстративнойёсты вот это. Адӟытонэз усьтон нунал Василий Морозов понна кык полэс шумпотон. «Удмуртия» издательствоын творчествоезлы сӥзем книга потӥз. Малпасько, вот сыӵе бадӟым суредасьёс элькунысьтымы усьто но данъяло милесьтым издательствомес шуыса, и шӧдӥськомы, лыдӟисьёс но чырткемгес ми доры тубаны кутскизы, ветлыны кутскизы. И, ну, мон малпасько, издательстволэн юбилеяз азьын тани та ужрадъёсмы милям толэзьлы быдэ вошъяськозы. Вуоно толэзьын та интыын ик выль адӟытон усьтӥськоз. Таяз радэ ужъёссэ возьматоз Кучеран Юри. Пётр Пушкин, Татьяна Трофимова, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эшшо одӥг ивортонмы вань на. Удмуртиысь МЧС водительёсты сак кариськыны куре. Куазь воштӥськемен сюресъёс вылын лымы пуктосъёс луозы. Ӧнерчиос нырысь ик машинаен мынӥсьёсты ӝоглыкез чакланы косо, нош пыдын ветлӥсьёсты урам вамен выжыкузы чакласькыны. Лымы трос усиз ке, пыдул секыт луоз, нош синоптикъёс иворто: шуныт нуналъёс асьме доры кемалы уз вуэ. Арня пумын нош ик кезьыт кариськоз. Таин ваньмыз. Ӝытазе иворъёсын сюжетмы эфире потоз 19 час 40 минутэ. Нуналды шулдыр но пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.